17 январь студент-влакын але православий почеш шнуй великомученица Татьянан кечыже. Тудо чыла тунемше-влакын аралтышыжлан шотлалтеш. Тиде пайремым вузышто, колледж ден техникумышто шинчымашым погышо чыла студент-влак палемдат. 17 январьыште Татьяна лӱман чыла ӱдыр ден ӱдырамаш-влакым саламлымашат поро йӱлашке пурен. Могай вара нуно улыт кызытсе Тачана-влак? Иктыж дене мемнан корреспондентна вашлийын. Романтике шӱлышан да ныжылге, тыгодым кӧргӧ вий-куатан да мудрец, лач тыгайым Александр Сергеевич Пушкин шке Татьянажым ужын, да тыгайымак тудо произведенийыштыже ончыктен. Шоналташ гын, тыгай койыш-шоктыш такшым кажне ӱдырамашлан келшен толеш, вет ик образым чоҥен, тудо пуйто кажнынан чонышкыжо пурен ончалын. А Татьяна пиалан лийын мо? Тиде йодыш кызытат шуко еҥым тургыжландара. Вет пӱрымаш тудым, эх, Евгений Онегин дене садак ушен огыл. Тенийсе Татьяна-влак могайрак улыт? Таче иктыж нерген кумданрак каласкалена. Кажне эрдене Татьяна Попова ик корным такырта. Пушкин ден Онегинлан чапкӱ воктечын Марий самырык театрышке. Тудо профессионал актриса. Пашам шотышко налын, Татьяна тӱрлӧ литературым лудеш, поснак сылнымутым. Александр Пушкин икын йӧратыме авторжо. А Татьянан Евгений Онегинлан серышым йӱдым помыжтареда гынат, наизусть лудын пуэм. Мыскарам ыштен, манеш актриса. Мый тыланда возем чон шортын. Мом каласен эше кертам? Палем, ынде те мыйым воштыл, руалын кертыда туран. Марий самырык театрыште Татьяна Попова 294 ий гыч. 17 ий ик паша верыште. Тиде жапыште театр кокымшо пӧртыш савырнен, йӧратыме сомыл лийын. Кеч ик жап йоча-влак дене декретный манме отпускышто шинчен, вараже мӧҥгеш театрышкак пӧртылын, да тудым нимогай весылан огеш вашталте. Татьяна Попова образ-влакым рушлат, марлат чоҥа, драматический, лирический, йомакысе персонаж-влак. Тудлан кажне рольжо лишыл да шерге. Кажныжым шӱм-чон вошт колта. Сандене режиссёр-влак тудлан роль-влакым коктеланыде ӱшанен пуат. Татьянан йӱкшат пеш сылне, тудым шӱшпык дене таҥастарат. Сандене зритель-влак спектакльыште мурымыжым чон вургыж вучат. Идалыкыште икмыняр кече уло, кунам Татьяна эр гыч кас марте саламлымаш-влакым налеш. Тиде 12 июльыште шочмо кечынже, 15 март пайрем годым, тыгак 25 январьыште. Тачанан кечыжым утыждене чот пайремла манын каласаш огеш лий. Но родо-тукымжо дене пырля пайрем сийым ямдылен, ӱстел йыр погыден, ваш шинчашке ончен, шӱм гыч лекше тыланымашым колыштеш. Ой, унам-влак толыныт! Матюша! Пайремет дене! Ой, тау! Кудашса эртыза. Актрисылан лӱмым шоненак пуэныт. Татьянан коважын Такиш лӱман шӱжарже лийын. Тудым шарныме семын 1335 ийыште шочшо ӱдыр азалан Татьяна лӱмым пуэныт. Да йоҥылыш лийын огытыл. Самырык ӱдырамашлан тудо моткоч келшен толеш. Шке лӱмемым мый моткочак йӧратем, мыланем моткочак келша, молан манаш гын, Татьяна-влак поро, кумылзак, пашам йӧратыше улыт. Еҥлан эре полшаш тыршат, кидым шуяш эре ямде улыт. Мый шонем, мыйын лӱмем мыланем моткочак келшен толеш. Татьяна-влак артист койышан улыт. Шуко мурызо, актриса Татьяна, Тачана, Татьяна лӱман улыт. Мыят шонем, тиде корным ойырен налнам, мыланем тиде моткочак лишыл, чонемлан моткочак келша, сценыште модаш, мураш изи годсекак моткочак йӧратем. Татьяна Попова Шернур районын шочшыжо. Ача-аваже ныл икшывым, кок эргым да кок ӱдырым ончен куштеныт, йол ӱмбаке шогалтеныт. Шуко шочшан ешыште чыланат мастар улыт. Икте семӱзгарым устан шокта, весе сылнын мура, кумшо сценыште модеш. Но эн тӱҥжӧ йоча-влак ваш-ваш келшен да икте-весылан полшен илат. Изиш годым тудо моткоч чот тоже тыгай мо, весела ӱдыр кушкын эре, пашам йӧратыше. Кызыт тудо моткоч чот сай ава, моткоч чот сайын ӱстелым поген мошта, кочкаш моткоч чот тамлын шолта. Но тыгакак тудо эше моткоч чот сай профессионал актриса семын. Мый моткочат кугешнем тудын. Ой, мынь кого лемеше шолеш лиеш. Мый Таня дене как шӱжарак улына, мый кугурак улам, вич ийлан тудын кугурак улам. Ну, кузе манаш, ме нылытын улына ешыште. Кок ӱдыр, кок эрге. И тиде моткочат, кузе манаш, куанле. Мый шкетын кушкын омыл нигунамат, шукын лийын улына, шӱжарем уло, корно гочын веле ила, сандене ме уке-уке да икте весына деке эре унала коштына. Тиде моткочат куанле мыланна. Тек эре лиеш тыгакак. Тек чыла ака ден шӱжар-влак куанен илат, икте весылан полшен илат. Мемнан семынак, да? Да? Туге, туге. Вот. Татьяна пелашан, вате марийым кок йоча кажне кечын куандара, илаш вийым пуа. Тиде Ксюша да Матвей. Коктынат школышто тунемыт, шке мастарлыкыштым тӱрлӧ кружок, студийыште шуарат. Икманаш, аваж дене кугешнат. Тудын кумылжым волташ огыл манын чот тыршат. Мыйын авам мотор, мотор, поро, пашаче. Мыйын авам моткоч йӧратем. Кызыт Татьяна Попова Йошкар-Олаште пӧртым чоҥа, сад-пакчам куча, сай оза вате. Мутат уке, театрыште чоным почын пашам ышта. Икманаш, ял гыч лекше марий ӱдыр тиде илышыште шке вержым муын да пӱрымашлан ок ӧпкеле. Александр Пушкинын Татьянаж дене таҥастарымаште кызытсе ӱдырамаш-влак чолгарак улыт. Нуно чыла вере шукташ тыршат. Мӧҥгыштӧ ӱшанле пелаш да йӧратыме ава улыт, пашаште профессионал, тыгак шкеныштым мер пашаште чолган ончыктат да эшежым кумыл пашалан жапым муыт. Да саманжат кызыт весе, йӧнжат шукырак пуалтеш. Мо-гынат, тендан палыме да родыда-влак коклаште Татьяна лӱман ӱдырамаш-влак улыт гын, 25 январьыште нуным саламлаш ида мондо.